El árbol del monito Chiquitín y el burro. En un rincón muy soleado de la selva, donde las flores olían a caramelo y los ríos cantaban al pasar, vivía un monito llamado Chiquitín. Chiquitín era un mono muy bueno y feliz, y tenía una casita pequeña hecha con hojas grandes y lianas resistentes. Justo al lado de su casa, había algo que él quería mucho, su viejo árbol de cerezos. Este árbol no era como los demás. Hacía mucho, mucho tiempo, le había dado a Chiquitín los cerezos más dulces y amarillos de toda la selva. Chiquitín recordaba cómo se subía a sus ramas fuertes para alcanzar la fruta y se comía los cerezos mientras miraba el paisaje. Pero el tiempo había pasado, y el árbol se había hecho muy viejito. Ya no tenía hojas verdes y frondosas, sino que todas sus hojas estaban secas, marrones y crujientes. Su tronco, antes liso y fuerte, ahora estaba seco y lleno de grietas. Ya no daba cerezos. A pesar de todo, Chiquitín amaba su árbol. Por las mañanas, se sentaba a su sombra, la poquita que todavía daba, y recordaba los buenos tiempos. A veces, le daba palmaditas en el tronco y le decía: Gracias por todos los cerezos, viejo amigo. Eres el mejor árbol del mundo. Para Chiquitín, ese árbol seco era un tesoro lleno de recuerdos felices. Al lado de la casa de Chiquitín, vivía Don Burro. Don Burro era un vecino un poco diferente. Era grande, de color gris, y casi siempre tenía cara de aburrimiento. Pasaba la mayor parte del día quejándose. Si hacía sol, se quejaba del calor. Si llovía, se quejaba de la humedad. Y por las noches, siempre se quejaba del frío. Su pasatiempo favorito era mirar lo que hacían los demás desde su jardín. Un día, mientras Chiquitín barría las hojas secas que habían caído de su árbol, Don Burro se asomó por encima de la valla que separaba sus casas. Uy, vecino. Veo que todavía conservas ese árbol seco. Dijo Don Burro con una voz muy seria. Chiquitín dejó su escoba de ramas y sonrió. Hola, Don Burro. Sí, es mi viejo amigo. Ya no da fruta, pero le tengo mucho cariño. Don Burro negó lentamente con su gran cabeza, haciendo una cara de preocupación muy exagerada. Uf, Chiquitín, no sabes lo que haces. ¿Acaso nadie te ha contado la vieja historia? Chiquitín parpadeó, confundido. ¿Qué historia, Don Burro? ¿La historia de la mala suerte? Se dice en toda la selva que tener un árbol completamente seco en tu jardín atrae la mala suerte. Es como una señal de que las cosas buenas se han acabado. Trae mala energía. Por eso a mí, a veces, me va mal, seguro que es por tu árbol. Susurró el burro, acercándose más a la valla. Chiquitín se quedó pensando. Él nunca había oído algo así. Miró su árbol. Era verdad que estaba seco, muy seco. Pero, ¿mala suerte? A él le parecía que su árbol solo guardaba buenos recuerdos. No lo sé, Don Burro. A mí me gusta mi árbol. Dijo Chiquitín con duda. Piénsalo, Chiquitín, piénsalo. Si lo cortas, la mala suerte se irá y verás cómo todo te empieza a ir mejor. Además, ese montón de madera seca ahí parado, no se ve nada bien. Te lo digo por tu bien, porque somos vecinos. Insistió Don Burro. Don Burro se dio la vuelta y se metió en su casa, dejando a Chiquitín solo con un montón de dudas en la cabeza. Chiquitín miró su árbol y luego a su casa. ¿Y si Don Burro tenía razón? Él era más viejo y quizás sabía más cosas. Chiquitín no quería tener mala suerte. Quería que le pasaran cosas buenas. Esa noche, Chiquitín no pudo dormir bien. Daba vueltas en su hamaca, pensando en las palabras de su vecino. Mala suerte es mala energía. A la mañana siguiente, con el corazón encogido y muy triste, tomó una decisión. Cogió un hacha que usaba para cortar lianas gruesas y se acercó a su árbol. Lo siento mucho, viejo amigo. No quiero tener mala suerte. Gracias por todo. Le dijo en un susurro, mientras acariciaba el tronco seco. Y con mucha pena, Chiquitín empezó a talar su querido árbol de cerezos. Chac, chac, chac. El sonido del hacha resonaba en el silencio de la mañana. Fue un trabajo duro. Cuando por fin el árbol cayó al suelo con un ruido sordo, Chiquitín sintió un gran vacío en el pecho.
Miró el hueco donde antes estaba su amigo y se sintió muy solo. Cortó el tronco y las ramas en pedazos más pequeños, apilándolos en un rincón de su jardín. Ahora solo tenía un montón de leña. Justo en ese momento, cuando Chiquitín miraba con tristeza su montón de madera, apareció Don Burro en la valla, frotándose las pezuñas delanteras con alegría. Vaya, vaya, Chiquitín. ¡Qué bien! Veo que me has hecho caso. Has alejado la mala suerte, dijo Don Burro con una sonrisa de oreja a oreja. Chiquitín bajó la cabeza, todavía triste. Sí, Don Burro. Lo he cortado. Excelente decisión. Oye, ya que estamos, y como ahora tienes toda esa leña que no te sirve para nada, ¿no me darías un poco para mi chimenea? Es que por las noches hace un frío terrible y se me ha acabado la madera para el fuego, exclamó el burro. Chiquitín se quedó helado. Miró a Don Burro, luego miró el montón de leña, y de repente, todo encajó en su cabeza como las piezas de un rompecabezas. Don Burro no estaba preocupado por su suerte. Don Burro solo quería la madera de su árbol. Quería leña gratis para calentarse. La tristeza de Chiquitín se convirtió en enfado. Sus mejillas se pusieron rojas y apretó los puños. ¿Así que era eso? ¿No te importaba mi suerte ni mis sentimientos? Solo querías mi leña, gritó Chiquitín, con una voz que temblaba de rabia. Don Burro se hizo el sorprendido. No, amigo, ¿cómo crees? Yo solo te di un consejo de buen vecino. ¿Un mal consejo? Me inventaste una historia de mala suerte para que yo mismo destruyera algo que quería mucho, solo para tu propio beneficio. Me dijiste que eras mi vecino y que te preocupabas por mí, pero me has engañado. Eso no se hace. Le interrumpió Chiquitín. Don Burro, al ver que lo habían descubierto, agachó las orejas. No supo qué decir. Dio media vuelta y se fue a su casa avergonzado, sin atreverse a mirar atrás. Chiquitín se quedó solo, mirando el montón de leña. Estaba enfadado, pero también había aprendido algo muy importante. Se dio cuenta de que había confiado más en las palabras interesadas de su vecino que en sus propios sentimientos. Él amaba su árbol, y esa era la única verdad que importaba. Poco a poco, su enfado se fue calmando. Miró la leña y pensó: Don Burro no se llevará ni una astilla. Pero yo no voy a dejar que esto me ponga triste para siempre. Con la madera de su viejo amigo, Chiquitín se puso a trabajar. Construyó un pequeño y bonito banco. Lo lijó bien para que estuviera suave y lo colocó justo en el lugar donde antes crecía el árbol. Ahora, cada mañana, Chiquitín se sentaba en su banco nuevo, en el mismo lugar donde antes estaba su árbol. Y aunque ya no tenía su sombra, sentía que su viejo amigo seguía con él, transformado en algo útil y hermoso que él mismo había creado. Y lo más importante, había aprendido una lección que nunca olvidaría. A veces, algunas personas pueden darte consejos que suenan bien, pero en realidad solo quieren sacar provecho para ellas mismas. Por eso es muy importante que aprendas a escuchar tu corazón y a confiar en lo que sientes. No dejes que nadie te convenza de hacer algo que te haga sentir triste o de destruir algo que amas solo porque a ellos les conviene. Los verdaderos amigos te cuidan, te dan buenos consejos y quieren lo mejor para ti. Hasta la próxima aventura.